warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Habib Service. Ya saudara, inilah kedatangan sebuah TV merek Polytron. Baiklah, kita tes terlebih dahulu ya TV-nya. TV-nya sudah hidup lampu indikatornya. Baiklah, kita tekan channelnya. Baiklah teman-teman, TV ini tidak mau start, list protect. Lampu indikator tetap menyala ya. Baiklah, langsung aja kita bongkar TV-nya. Ini sengaja saya bongkar, langsung saya buka tutup belakangnya agar mempercepat atau mempermudah supaya nggak lama-lama kita bongkarnya langsung. Baiklah teman-teman, TV-nya ini kita tes terlebih dahulu ya. Tegangannya kita adakan pengukuran dari tegangan Oke teman-teman, kita cek tegangan by plusnya. Kita tekan tombol channel ya. Tegangan by plus terukur 125 volt. Sepertinya normal dan TV langsung protect. Coba kita ukur tegangan 180 volt. Di tegangan 180 volt ini dalam kondisi drop. Kemungkinan ini disebabkan karena TV ini karena protect, bisa juga karena ini ada elko ini dalam kondisi sudah kering. Baiklah, kita ukur tegangan 50 voltnya. Jadi kalau tegangan 50 voltnya ini kita ukur, karena ini TV ini tegangan input sebelum playback ya. Biasanya TV ini walaupun kondisi protect sebelumnya ini TV
menunjukkan tegangan 50 ini melonjak di normal, seandainya normal ya. Oke, kita tekan tombol channel. Oke, tegangan 50 voltnya drop, hanya terukur 35 volt. Biasanya ini TV seandainya tegangan ini normal pastinya harus 50 volt. Baiklah, kita curiga sama elko berukuran 47 mikro 50 volt. Oke, kita bongkar area sini. Baiklah teman-teman, inilah elko-nya. Sepertinya elko ini udah kering, mungkin kita bongkar aja ya. Oke, ini teman-teman elko-nya. Kurang fokus ya. Silau teman-teman. Nah, ini elko-nya 47 mikro 63 volt. Jadi kita ganti dengan ukuran 47 mikro 50 volt. Baiklah, kita pasang. Maaf, salah di sebelahnya ini.
seperti ini ya. Baiklah teman-teman, pergantian elko C47 mikro 50 volt sudah selesai. Baiklah kita tes kembali. Dengan pergantian elko ini, apakah TV udah tidak protek lagi ya? Baiklah, kita ukur kembali, kita tekan tombol channel. Oke, sepertinya tegangan udah normal 50 melonjak full, dan sepertinya TV-nya sudah menyala. Kita ukur tegangan 125 voltnya udah normal, tegangan 180 nya oke. Baiklah, kita pasang kabel RCA nya ya. Oke teman-teman, seperti itulah TV-nya sudah menyala dan tidak protek lagi. Tinggal gambarnya ya belum kelihatan. Oke teman-teman, sudah keluar gambar. Demikianlah tutorial untuk kali ini teman-teman, semoga bermanfaat, dan seandainya video ini bermanfaat untuk kalian, silahkan subscribe dan like-nya ya. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.